nchumu rigaria maiga ya barimi bekemeri yechae kwe murungania igoro ye bonus enke yekemeri ekyo niko bono mo director we factory ya Nyamache Daktari Abel Kenyoru ayesokire na kweremero berio babere bakwebeka eryo kwenekia abuna abarimi ngutwara bare echae eisaine na boigo e bonus maiga yogotwara igikaro nigati ya ba director kurwase ji factory au na boiga batendre kurwase kyombekeri ya KTDA hase e county ya Kisumu litukoria Jumatatu. Hau kwana na bariki ba mangana nega Dr. Abel Kenyoru arurogo chika gochia asa barimi kwani kebna ngotumeka bari buya obwoyo wechae asenchera ebwenete obo barachie kwena no gochia ase abarimi bekemeli yechae asa basabirite baisa ko botumeka asogo simeka endagera yebimeli muriketo Caroline Mausa na mange. Magaga yaba director korwa sechi factory au gotwara igikaro kia bene ime county ya Kisumu abuli tukoria Jumatatu litukoria rero nigo mo director korwa se factory ya Nyamache Samariata Dr. Abel Kenyoru esokiri na kweresera emiroberi babeire bakuyebeka erikwenekia buna abalimi bekemelikie chae nko babale bagotwara echae nyinge nabo igokonyora ebonus ebwenerete Watu mkutano Kisumu wa directors conference itukulia Jumatatu tuagamba mangana mangi yechai ntumanye tenge pona si akanenke nani ntuto simba la isi kiara na intuna wale in the first case ona na intue mabata atoka na make na ndage tikuirora lakini rende wa director abalele baitukuru Nairobi na board member na ende vice chairman national yore mweno mbasa na arwa statement yere very clear ege kogera chibas chetu chirense okulingana na abantu ba west boigo ni gatebire buna nige kiombe kia KTDA kirachiko bage kugora echae bono korwa sechi factory au abwase bona ba director barachiko baba kubakana abalemi KTDA nje bangete headquarters ya bulecha ya balemi yaira bali mibakanwa kibasi kingiya of course yarango jiko karansa to kuane tumanyanga kibasa ile ngabara bagutwakana bagora direct kurwe factory barabubanya kon intu abali mito bakane kibasa yera to konye kurwa sicha iliko nyigotera Mombasa icha iliye tere warehouse na hende ndo gotwara bono ote awecha enemo ntonyori kibasa to wakana abali boigo ni gatweresire buna nigo bwoyo bwekemeligie chae bwabeire bogoika na mbochi ko babo kwena no gochiase abalimi bekemelie kigie chae na kubasaba babe bakubutumeka buya baito obwoyo bwatebanire lakini bwaikire bono bwoyo bwakire wasoire ki factory igento ndabasabe keringa ki beko obwoyo mogondo igakobeka asobegete ki avocado asobegete matoke asobegete bituma ono buyo buri na buriyebo na bobeko chaite konyora buisaini ntwe buna barimi tokoromokia tororo buyo tokubuira sebotapiri eriyegere chai yaito atoya matoke amaya igo na sabire kamuranje tiga turende echai kyagera buna ntu west of peribiti bali ntu bwate problem ya volume okonyora buna kisi na mira ntu bwate mangireto ego tobyo kobya nanje ke TBK Keyboard of Kenya tokonye be serious license according to those who fulfill bali bago satisfy bago ikira nyama chiko a TBK no license chi factory. Dr. Kenyarubo igoni gasabire kiombe kia KTDA kinyare ko bage kobeka e task force yemo iyo irachiko bage gotumeka ekero chi factory au chiko ba chigwe atanana tigakora chi task force kere factory yate gotakana ngo separate mwabeke task force ne yende kwanza mwabeke why don't you have a task force ya national ekuligereria manganosi eso kia machiko nganya kore satellite igokubwati ABCD mpaka osoke urugo mpaka separate ine rera to konye
Boigonigo basabire banyare koba abantu bokorigia echiro okoba asa amatuko amange goika bono ekemeri ekigie chae kurwa sorogongo rwa Gusii getari gotwara echiro ebwenerete kubwatekana no kuburwa kwa abantu bokorigia echiro. Tokoromoke na intwe intu Kisii Nyamira nturatwara muntu monene marketing na intwe chaite kurigereria muna mwabeka abande ga koru Kalenjin site na Gusii iroyo monere abe somewhere there. Korwa e county ya Kisii ginko reporter ya Amaya Imen Soko TV ilietaria Nema Osa.